Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya ghae-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daef-eu garkawv mae. Nymq-mr ngar Jarlif tiqdeuv aer maeq ma. Yawqghaq navluf Jarlif heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 11 khawr 13, yawhuiq 11 yawnyir 11 khawr 13 lafkhoer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq aqli ngaqshaq sarjaq gar arlawr nyaefnaeq-eu aqda jawr mae lor. Maqngeur nar, yawqha-euq aqli yahuv sarjaq gar boeqkaq lafma nyaefnaeq-eu aqda jawr mae lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq deuq pyeuf khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bif-eu gharduq khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer ngar dzaeq arnavni par siqnya dzaeq nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif-eu gharduq arnavni par siqnya dzaeq nmr. Garkawv heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni maqmyanr kaq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv sharnoeq sharsawr-eu taef-aer maqngeurni, aqdui nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer, aqdui-euq daefjeq daefkawv bitaf-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui-euq nuima lafkhoer khageuf-awr, daefpov daefpar ngae, aqdui saflar paw ghofdaef lar-euq mae. Aqdui-euq saflar, Miqyaer-euq saflar, Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya lar-euq mae. Tiqkawv Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr siqnya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, nuinoeq nuima baw-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae, aqdui Kalizaq Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr daef-eu jawr-eu tsaq mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 10 yawnyir 6, yawhuiq 10 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, khoerngae Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr japyuq ni nawq-anr urler-awr, nawr khawf aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer uqduq tanq-eu Yawsanr khof-anr tafler-eu gar nyae nyae-awr gur-eu lafkhoer, yawqghaq yawq lof-aer parlar taef-a laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19, 20, yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr 20 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq-eu garkawv nawmaf siqnya larni ngar shar-eu ma. Aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq-anr aqyawf-euq armar paw bi nuir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr bi ghofdaef lar-euq baoq-aq, jan-eu deuq-euq gharduq mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu jeq, Miqyaer-euq maeqshi laejae yaf-awr, laetaq yaf-awr daefle-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 8, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 8 lafkhoer aer-eu, aqdui khawf Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nuima taq-awq. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Yeqsur Kali-aq, yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav yashir gar keuvni Miqyaer aerdawq narhaq geuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, 30 khof-eu lafkhoer, khavjeq-aer ghae-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq, tiqjeq-iq maqjanr-aq siq. Aerkhawf, 30 khof-anr nae 33 khof yawkaq, khavjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq-awr, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq-anr bisiq nya lar-euq mae. Aqyawf 30 khof khawvlar-awr, gar mr-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq jawrgar ir-awr, Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-eu mae. Aqyawf ircuf shawr ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq khoertav yaqkale-euq mae. Khoernar, aqyawf baoq anr-eu lafkhoer gar mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer loq nar-aq, aqdui ngar dzaeq maqloq paq-aer ghae nga lor. Aqdui ngar dzaeq Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-euq Yawsanr-anr maqghoe nar, daefluf khawf shirtaq-euq gar dur-eu mae. Shiqshaq jir paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, yawshir mae. Miqyaer Yawsanr aqdui-euq lafkhoer maqbi jawr, gar maqbi mr nar, saflar daef-eu jeq aqjox-aer yanya-awr, aqjox-aer mq khoertav le nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui saflar daef-eu jeq yanya-awr, mq khoertav mirkhanq-anr le nyani, Sanqpaq Yeqsur-anr loq-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aqdui loq duidui mae. Miqyaer nae khaerlef-awr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nymq-mr jawr-awr, gar mrcaw le-euq ghaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 10, yawhuiq 1 yawnyir 10 lafkhoer-eu, Yeqsur ircuf lafkhoer nae dovlar-eu naeq-aer mq panlar-awr, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer Yeqsur-euq khoertav yaqle luf gar, Yeqsur khawf yamawr-awr, khoergar jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni bikhaeq-eu deuq yalawr-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, iqnan keuvni javluf mae. Aqyaer huiq-eu tiqjeq-aq, aqdui jan-awr nae ya hageuf mae. Miqyaer-euq baoq javluf nga laer-aq, aqdui maqjan, aqdui maqhageuf nar, maqya nya-a. Teumirnae, jan-awr jan-eu lafkhoer nae Yawsanr Miqyaer-euq baoq aqdui ya hageuf mae. Hageuf nar, heuzir-euq gharduq khawf ngeur mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 11, yawhuiq 8 yawnyir 11-anr hawsher. Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq Yawsanr khoer aqdui-euq lafkhoer jawr nar, Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq khoerghaq aqdui-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr-anr daef-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 49, yawhuiq 24 yawnyir 49 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq Da nae ngaq-anr biftaq-euq sarjax dawq ngar nawmaf-anr parbif-eu ma. Aerkhawf, mqtav-euq baoq nawmaf-euq khoertav maqkeuv le-euq khoerkeuvni taqdov-ir siq. Nawmaf meuq lafkhoer yadawq tawq mae laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawrlav nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Yawrlav nae aertaq-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-aq, arsaq saq-eu arnan keuv ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq ma. Nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq tsawrhaq yaqguq deuq Yawsanr nae maeq-eu jeq yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq ma taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, ngaq-euq zaqkhav deuq-euq khoertav yaqmiq yaqyo maqtser pav ni ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq-awr, ngaq-euq gharduq bi ngaeqdan ma. Mq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq ngar bimawr ma. Ngar mirtsaq khoertav khawf zanqler-eu jeq ngar janrmaeq ma. Siq dof-awr miqdzaq puiv taef-a. Uqkhoeq nav-uq ni jav taef-a. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan khoer, mirtsaq khoertav maqkeuv le nmr kaq, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala siqner ner-ir taef-a. Khoerngae, cawba naeqlaf-awq laer Sanqpaq Miqyaer-anr kur-eu deuq kakhof naeq-eu jeq ya taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr-eu Yorhaq toeqmaeq-eu mae. Yorhaq aer-eu, Ngar nawmaf-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeqluf ma. Aerkhawf, Ngar navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu ghaq oeluf mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv arcav puirnaeq-eu taef-aer mr-eu khawf, ngar maqgeur nya. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer khawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf sanrnaeq laf taef-a laer Yorhaq aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur sarjax dzaq-eu zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nae nawmaf-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq-eu jeq-anr maqya-euq khoerkeuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae maqdov-ir ni dawqtawq. Yorhaq-aq, aqcawq-anr ircuf lafkhoer ircuf sanrnaeq-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf sanrnaeq laf taef-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya-awr, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, Yurdav mirkhanq khawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr maqaer, mqdzer mirdzer keuvni-anr maqaer, nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Heu-aq, aernaeq-eu taef-aer maqngeur-aer sarjax dzaq-eu mae. Teumirnae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu khoer, iqnan aqdui-anr khawf aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Yawbae pov Beqdeqgordeq arnan keuvle-awr ya-euq mae. Nyiq pov tiqpov Saqmaqliv tsawrhaq ya-euq mae. Smq pov tiqpov-aq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca khawf ya-euq mae. Oeq pov tiqpov-aq, Erpersu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu oeq jeq, yawbae pov ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 4, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 4 lafkhoer hawsher, Beqdeqgordeq arnan keuvle ngae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar uiqle-awr jawr ngae, jaqpyuq ni jaqlaer laer ma baw-eu lof-aer, mq pawnae tersar manrdov le-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymr lan-aer tersar khoer manrbyan ir-euq mae. Khoerngae, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu mae. Miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq oekhawq ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr toeqciv-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitur-eu lof-aer dawq ghawqmya jeq ngaeq-euq mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae uiqlar taq-euq Miqyaer-anr yawzeu baw duidui-eu Yurdav tsawrhaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawrluf-eu mae. Tersar khoer yagaq ngae, tsawrhaq khoerdeuq baqmaq purjeq-aer uiqler bymr ler-euq mae. Jan-eu tsawrhaq khoerdeuq ngaeqluf-eu dawq khoer-aq, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawqha tsawrjeuq-eu dawq lof-aer gaqle-eu mirnae, aqyawfmaf zanqler-eu mae. Beqtuvluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov, yawqha iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Nyiq pov tiqpov Saqmaqliv tsawrhaq ya-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 14, 17, yawhuiq 8 yawnyir 14 hawr-eu 17-anr hawsher. Saqmaqliv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq dawqkawq-anr khageuf-eu garkawv, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq yagaq ngae, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq-anr khoergar bi le-eu mae. Aqyawfnyaf lekeuv ngae, jan-eu tsawrhaq khoerdeuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yani guiqlanq sharnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqyaf Kali dan-aq siq. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awr jawrluf-eu taef-a siq. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq, aqyawfnyaf aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Heu-aq, Yeqsur nae aertaq yaf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq Yawsanr Miqyaer yanya-eu nyiq pov tiqpov mae. Smq pov tiqpov aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca khawf yanya-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 44 hawr-eu 46, yawhuiq 10 yawnyir 44 hawr-eu 46 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv dawq ngaeqluf ngae, aqyawf ngaeqgar khar narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-euq mae. Teugar durni, nymq-mr khawf aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr, Kali-anr jan-awr ircuf shawr-eu nar, yawqghaq navluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yanya-eu mae. Jan-eu tsawrhaq khoerghaq naeq-aer jawrle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqpov tiqpov Erpersu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq yanya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 2 hawr 6, yawhuiq 19 yawnyir 2 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf jan-eu tsawrhaq pyeuflar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqya-aq lor laer narhaq ngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr mae laer aer-eu tiqpov-iq maqgaq haw-a laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv narhaq-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf ircuf shawr-euq aqgeu jeq shawr te laer narhaq ngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf-aq, Yorhaq nae shawr naeqlaf-eu jeq shawr-euq ma laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aer shawq naeq-eu mae. Yorhaq nae ircuf shawr-euq khoer-aq, iqbax noeqpov-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Khoerngae, Yorhaq aer-eu, Ngaq-euq jeq nan oeluf-eu ghaq-anr jan-awq laer, Yorhaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq jeq nan oe-eu ghaq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur mae. Pawrluv aerluf-eu dawq khoerdawq-anr aqyawfmaf yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav yafka le-awr, aqyawfmaf dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq khawf ngaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer Yawsanr-anr jan-eu deuq-euq lafkhoer jawrle-euq oeqpov keuvni-euq garkawv mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaer laer maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. laf gar, Miqyaer-or, ngar deuv diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqbof shar-awr nae jaceuq, ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma.